Tegin avastuse, vedan aika lavastuses, läks ainut verrat sajandit, et se mul pää tuleks vähe, kuulen vähem, näen kurtum musiklaval, olen doktor Maja ja mul lupus on jubekaval. Pekka nimi tuli niimoodi, et kunagi mu nimi oli Ander, aga see oli selline, ei olnud väga vaata eestipärane ja üldse suht nõme nimi. Ja siis tolle ma suhtusin päris palju nende tolleaegsete stereotüüpide. Ja sealt üks tüüp, Miguel, siis me rääkisime, et kuna ma tolle ajal ise olin nii vaimu aina, vaata, siis ma küsin taht, et mis oleks nagu hea, ma otse küsin taht, mis ta oleks nagu hea nimi, vaata. Ma ise ei osanud sittegi mõelda. Ja siis ta mõtles suht ruttu ütlesult. Aga eesti pärane ja su flow on päris okei, vaata. See on mingi painu keel, siis ma mingi, mida see tähendab. Ma ise olin samamoodi, mida see tähendab. Ja siis ta ütles, et noh, see on sõike mõnus, et lihtne jõuate. Eesti pärane jääb meelde ja lühend on ka suht nagu okei. Et see on põhimõtteliselt nüüd saaks seda tähestub juba seda, et ma olen suht vaata uhkenda flowile, kuna see ei ole nagu Eestis väga tavaline. Ja kõrdi nüüd see tähendab ka seda minu jaoks. Alustasin ma arvan nii nagu päris paljud noored tolle ajal. Nii kui ma kuulsin Chalice'i seda, mulle meeldib see. Siis ma kirjutasin oma esimesed asjad 2003 aastal. Ja see oli täiesti kohutav. Kõik silbid olid täiesti metsas. Vaata, tal oli see stiil, et ta tegi hästi kiirelt. Ja siis ma tahtsin jäljendada, sest mul ei olnud mitte mingit nagu enda niši või mitte mingit stiili, kuidas mis sa teeks. Ma nagu võtsingi tema pealt. Muidugi see oli mingi miljon korda halvem, mis ma kirjutasin. Aga siis esimene aasta, kus juures ma mitte midagi välja ei annud. Kõik, sest no esiteks oli nii halb, vaata. Ja teiseks ma ei olnud mitte keegi. Aga siis 2004 ma tuli esimene lugu välja Tõrje. Selle tegi Spoon Beati. Ja see oli juba natuke siuke omamoodi. Et see ei olnud enam ainult Chalice'i pealt maha võetud, et see oli juba siuke oma stiil. Siis ma hakkasin nagu kujundama ennast. Paar aastat tagasi, aga see oli selline, see on nagu tõsine freestyle, vaata, see oli selline umbes, et ei ole vaata päris kaine ja siis ei ole vaata väga normaalne, mis suust välja toob, aga mida ma tõsiselt freestyle'is viimati, ma arvan, et see oli 2006 äkki, midagi sellist. Mulle väga enam ei meeldi freestyle, see ei ole nagu väga selline asi, mis mind nagu kutsuks. Mul on tegelikult päris palju lemmikud, nii kui ma loo kirjutan, nii ma vaatan, kurat, see on mu parim lugu ja ma olen seda väga palju öelnud ka enda tuttavatele, et nii kui ma olen loo kirjutanud, igakord ma ütlen, kurat, ma võiks kirjutasin just oma parima loo siin. Ja siis ma kirjutan järgmise loo ja siis ma ütlen, kurat, ma võiks kirjutasin ikka parema loo. Aga ma arvan, et viimastest lugudest on mu kõige parem lugu on Labyrinth, aga see on selline terviklik lugu, vaata, mul on hästi palju lugusid, kus on hea kas flow, hea kas lüürika või hea kas beat. Mul on väga vähe sellist lugusid, kus need kõik vaata kokku lähevad. Milles kõik nagu terviklikuna töötab. Ma arvan, et Labyrinth töötab terviklikuna. Sellepärast, et eesti keeles ma arvan, et ma oskan ennast palju paremini väljendada. Esiteks. Teiseks. Eesti keeles on mul olemas mingil määral publik. Nagu selles mõttes, et vaata, kui ma vahepeal ära kadusin täiesti, siis nagu PK nimi tegelikult täiesti ära ei kadunud. Et võib öelda, et võibolla ma olen nagu selles mõttes natuke mugavaks läinud, et ma nagu kasutan neid kontakte ja asju, mis mul vanast ajast meeles, nagu mis meeles on vanast ajast jäänud on. Aga tegelikult ma arvan, et eesti keeles ma väljendan ennast palju paremini. See ingliskeelne teema, see oli nagu etapp, vaata. Et see oli mõnes mõttes äge tol ajal mulle endale, aga see lihtsalt ammendas ennast. Ja siis ma sain aru, et eesti keeles on ikka see, mis ma peaksin tegema. Ma üldiselt ei kuule aega palju eesti räppi, selles mõttes, et jah, ma kuulan rohkem enda tuttavate muusikud kui üldist ehiskeini, et mulle väga mulle ei meeldi kuulata eesti teemad sellepärast, et siis ma tahan olla nagu
omapärane Eestis, aga mida rohkem ma kuulan neid teisi Eesti artiste, seda rohkem ma hakkan nagu tahes tahtmata nende pealt midagi võtma. Aga ma tean, et see ei ole väga halb asi, aga samas ma ei taha seda teha, sest ma tahan olla täiesti mina ise. Aga no välismaa muusikat ma kuulan päris palju. No viimasel ajal ma kuulan hästi palju A$AP Rockit, aga kõige tähtsam alati jääb Talib Kweli. See tema oli põhimõtteliselt üks neist, kes vormis mu stiili, vormis mu flow, et nagu ei, ma seda ei häben, et ma olen nagu tema pealt selles mõttes flowd nagu alguses, kui ma tegin, kui see klaasinaalt aeg oli, siis ma päris palju kuulisin Kweliid ja no ilmselt, et see on kajastunud nendes lugudes, vaata. Aga see flow on siia maani selles mõttes nagu sisse jäänud, et see on praegu nagu minu trademark. Ja ma olen seda nüüd ajaga kujundanud ja nüüd ma enam Kweliid ei kuula. Ja nüüd ma olen selle aina rohkem uusi elemente nagu juurde viinud. Et ma arvan, et kõige tähtsam kunagi oli Kweli ja praegu ma kuulun kõige rohkem A$AP Rockit ja siukest uuega oli teemas. Et ma väga palju mu tuttavad, kes ka räpivad, on väga imestavad, et mis räppar see on, kes ei kuule, esiteks ei kuule Eesti hiphopi eriti ja teiseks ei kuule vanakooli teemad siukest true hiphopi, vaata. Et ma olen suht siuke uue kooli labane venn, nagu et ma ei häbene seda. See võib kõlada nüüd natuke selles mõttes nagu halvasti, et otseselt mingit skilli ma juurde ei taha, vaata. Sest ma olen rahul oma flowga, ma olen rahul oma tekstiga. Mida ma tahaks on skill olla kannatlikum, sest praegu nii kui ma loo kirjutan, mul on selline beat olemas, ma väga palju sellega nagu vaeva ei näe, sest no ma kirjutan jah mingi nagu võitama paar päeva teksti, vaata, ja see ongi nagu, et tekst on, tekstiga ma olen rahul. Millega ma ei ole rahul on see, et mu muusika võiks olla selles mõttes kvaliteetsem nagu tehnilise poolest. Et näiteks kogu see miksimine, kogu see teema, et ma väga üldiselt ei viitsi vaata lugutööle, et ma ei ole kannatlik, kes on selles. Ja kui mingi midagi endale juurde tahti, siis ma tahaksin kannatlikust. See on väga huvitav küsimus. Plaat ei tulegi. Mis on selle plaadist ikka teen? Ma võin sama hästi lasta lihtsalt lugusid välja. Kõige see plaadi tegemine ei anna mitte midagi. Inimesed samamoodi ikkagi praegu ju saavad lugusid alla laadida ja saavad kõldi kuulata ja kaasa laulda kuskil esinemistel ja see. Mina isiklikult nagu kunagi ma tahtsin vaata seda klaasinaata plaati teha, aga enam ma ei nagu ma ei tea, mult on seda viimasel küsitud nagu päris tihti isegi. Sa teid nii palju lugusid, miks sa plaati ei anna. Aga mida ma annan sellest plaadist? Nagu? Mul on nagu endal siuke tunne, et see ma ei ole nagu kindel, kas keegi seda plaati üldse tahaks vaata. Ma olen nagu niimoodi kahe peal, et üks osa minust on hästi ego vaata ja teine on selline hästi nagu self-aware, et ma nagu ühes küljest mõtlen, et ma olen päris hea rapper ja teises küljest ma mõtlen, et kurat, kas keegi üldse ostaks mu plaati või ei saa nagu ma olen see kahe päeval ja mul on selline mul ei ole otseid dilemmat, aga ma olen see kahe päeval, kus ma lihtsalt nagu teen lugusid ja loobin nii kõiki SoundCloud ja siis promon ennast ja nagu käin inimestele pinda, et aale kuulake mind. Aga plaadi peal ma ei ole isegi praegu mõelnud. Ma praegu tegelen sellega, et tagasi skeeni nagu normaalselt saada vaata. Ei, Põhja-Tallinn, ma arvan, et on sitaks tublid esiteks, et nad on täiesti nullist ennast nagu sellise kohta nagu sellisesse kohta viinud. Mida ma sellest räpina arvan? Ma arvan, et see on selles mõttes räp, see on osaliselt, see on nagu uue kooli muusika või selles mõttes see ei ole, see on nagu nii popiga segatud, oota. Aga miks mitte? See, ma kuulan sellist muusikat, ma ei kuule lihtsalt ainult räppi ja ei ole nagu ühes žanris kinni. Miks mitte? Keegi teine ei ole sellist niimoodi popiga seganud ja lüürika on ju täiesti normaalne, see mõttes täiesti tasemel ja taustud on head ja see, et nad bändiga teevad, see minu mõelest väga äge. Minu mõelest on väga tublik kutid. Ma ei saa aru üldse sellest, kui tehakse nagu erinevaid. Eesti on nii väike, miks tehakse üldse erinevad maha. Erinevad tistest ma olen kuulnud päris palju, kuidas ühed teevad mingi Põhja-Tallinn maha, siis kellegi meid ja Abraham, siis kellegi meid ja Papa ja mingid asjad. Aga no milleks nagu kõik me teeme tegelikult ühe nagu
ühe pointiga seda asja, kõik me väljendame ennast, kõik me toodame midagi, me tekitame, loome ise midagi ja siis paneme selle sinna välja ainult selleks, et sulle öeldakse, et saad mingi pastama nahkine. Aga tegelikult ei ole mingi pask, vahet ei ole, mida sa teed nagu. Nähke vaeva natuke, see hästi palju on sellised tüüpe, kes teevad mingi asja valmis. Ei, ma austan kõiki, kes midagi teevad, vaata. Nad on sellega vaeva näinud ja nad nagu, see on nende jaoks saavutus. Ja minu mõelest seda peaks tunnustama, et inimesed on teinud midagi ise loonud. Aga nähke vaeva natuke rohkem. Ärge pange iga demo üles, ärge pange kõike sõnud süles. Ähke natuke vaeva, tehke normaalne asja, siis asi areneb. Yeah! Olen ainult ühe korra noor mees, ütle palun millal olla noor veel. Purjus nagu Soome torm, alles tuleb hommik tulla paikne. Treenin iga päev, püüan unustada maitse. Kaotasin enda istees, iga minu päev on päikse paiste. Pene nagu laitse, kogu tubaka ja puust toos loob tikades. Öö lubab ja vana, kus olub tiipolet.